Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura. Isallen Ineggura n wass-akini, bla ccek, tkunṭam akken qqaren, tferḥem akk yis, ladɣa wid iḥemmlen tarbaɛt n la JSK, i irebḥen timlilit-ines n leɛḍil zdat la JS Ṣawra, sin yiswiyen ɣer yiwen, d ayen yessefraḥen, d iswiyen i d-yewwi Buxencuc di dqiqa tis 9 akked di dqiqa tis 22. Ayen nwala di temlilit belli la JSK turar mliḥ ass-akini, tekkes lweswas-nni n le match n diri dakini deg wexxam, deg unnar umenzu n novembre, ass-agi tfurṣi akken qqaren le destin, terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen, d ayen i s-isemḥen, bien sûr, tewwi akkagi tura tlata tneqqiḍin n wass-akini, plas-itt deg umkan wis sin s 54 tneqqiḍin deg umkan wis sin n tilɣuɣa deffir n CRB. Bien sûr, en attendant, mazal les matchs nniḍen i d-itteddun, mazal le match n kra n les matchs n leɛḍil diɣenni, mačči, i sɛant kra n trebbuyaɛ, gar-asent la JS Ṣawra, le Paradou akked l'USMA, CSC, sɛant akk les matchs n leɛḍil, meɛna tuẓ mliḥ ar zdat la JSK, tesɛa akka yiwet n tneqqiḍt i s-tezmer ad teṭṭef ma terbeḥ akk timliliyin sya ar taggara n tilɣuɣa, pratiquement ad teṭṭef amkan akini n wis sin la Ligue des Champions. Donc ass-akini bla ccek tferḥem akkit, wid i iwalan le match, ad nini chapeau i la communication n la JSK i d-ixedmen yiwen srid yecbeḥ s waṭas, nbranci ar tilivizyu, nettwali, ad s-tiniḍ d l'ENTV i d-ixedmen le direct, d lɛali, d leḥwayeǧ, c'est vrai, c'est des moyens, iban d les moyens matériels, la connexion d lɛali-tt, d ayen i yessawḍen, nwala akkit le match, xas ulac l'ENTV, nwali le match, u diɣenni xas akkenni imsebɣiyen, les supporters, neɣ les, amek i s-qqaren, imferǧen n la JSK ur sen-semmḥen ara ad kecmen ass-akini, akken teẓram, mbeɛd timlilit i d-yellan di Magra, anda d win yettewten, d win yettewten i yettwaxeṭṭan. Malheureusement, yella d acu i d-yeḍran dinna akkagi ciṭuḥ. Xas la JSK tenna-d ur d, lḥaqiqa, amek i s-qqaren, les arbitres ur signalin ara, seknen-d la feuille de match, nnan-ak ulac d acu i d-yellan di la feuille de match, meɛna la commission de discipline txeṭṭa imsebɣiyen n la JSK neɣ les supporters n la JSK ur ḥdiren ara timlilit n wass-akini n la JS Ṣawra. L'essentiel, nekkni, terbeḥ terbaɛt n la JSK. Wid yekkan kecmen-d di lmezwir n Sidi Ṣaleḥ, Geṭṭal, Cixi, Buḥkak, Suyad, Ḥerrag, Buxencuc, Manṣuri, Mwaki, Nezla akked Ben Sayaḥ. Twalam ibeddel kra di la composition Ɛmer Swayeḥ, imi gar-asen Ouattara ur d-ikcim ara directement. D acu, llan-d les remplacements mbeɛd, Buxencuc tamezwarut yewwi-d iswiyen di dqiqa tis 9 akked 22. Xas yeɛni, diɣenni, ilaq ad d-nesmekti Buxencuc fkan-as l'avertissement dihina di Magra, ilaq ttwaḥsaben les avertissements, il faut faire très attention. Ikcem-d Ouattara di dqiqa tis 63 deg umkan n Nezla, Ɛerfi ikcem-d deg umkan n Mwaki, nwala Mwaki yeɛya cwiya i taggara n temlilit, xas yeɛni yuzzel, yexdem lmeǧhud-is. Bumecra di dqiqa tis 70 ikcem-d deg umkan n Manṣuri. Ɛerfi ikcem-d deg umkan n Mwaki di dqiqa tis 87. Ayen nwala diɣen Sidi Ṣaleḥ yefka-yas l'avertissement l'arbitre, axaṭer yettḍeyyiɛ cwiya n lweqt akkagi, ɛla ḥsab akken t-nwala i taggara n temlilit. Donc l'arbitre yefka-yas un avertissement. Ttḥadaret les avertissements, surtout taggara n la saison akini, il faut faire attention. D acu kan, ad nawi awal ɣef le huis clos yakini. Donc le huis clos ass-akini, le huis clos, ass n ssebt, normalement, ad telɛeb la JSK, nettat akked Lwidad n Tlemsan, ulac le huis clos. D acu kan, timlilit i d-itteddun mbeɛd contre Lmuludya n Lezzayer, à huis clos, ur ḥeddren ara yimferǧen. Acuɣef? Ay xaṭer Lmuludya n Lezzayer fkan-as, neɣ xeṭṭan-tt sin les matchs à huis clos, mbeɛd ayen d-iḍran di temlilit gar-as akked l'USMA, anda texṣer yiwen yiswi ɣer ulac. Fkan-as deux matchs à huis clos, d ayen ara yeǧǧen timlilit i d-itteddun mbeɛd Lwidad n Tlemsan gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, dihina di Lezzayer d tamaneɣt. Donc ad iɛeddi à huis clos, ur ḥeddren ara yimsebɣayen. C'est dommage, c'est dommage, d ayen kan i nezmer ad d-nini. Ttwaliɣ dihina llan wid i d-ikecmen, Ḥsen Sseɛduni ixdem-d message, mbeɛd yekkes-it, azul a Ḥsen. Ḥakim yenna-d: salut, ça va bien, ça va, à part ce qui ne va pas. Tanemmirt-ik. Walaɣ Ɛli diɣenni, félicitations pour la JSK, pour la victoire d'aujourd'hui, bien sûr. Donc voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ timlilin i d-itteddun ad ṣeɛbent s waṭas, axaṭer llant leḥwayeǧ i ikeččmen gar les matchs akini, aṭas lhedra i d-ittilin ɣef les matchs, amek i ttɛeddayen. Donc d acu kan, ad d-nerr tamezwarut, ad d-nini kan Ɛabid Carif, l'arbitre, la rencontre, yexdem leqdic normal, honnête, akken qqaren, c'est normal, c'est un international, arbitre international, yexdem lmeǧhud, normalement, yarbitri akken iwata, d lɛali ad ikemmel akkagi. Voilà, bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal ɣef yiwen uḥbib n tedwilt, u diɣen surtout d aḥbib n la JSK, wakini d Brahim, Brahim i d-yerzan di Draɛ Lmizan. Malheureusement, ur yekcim ara bac ad iwali le match. D acu, nesteqsa-t-id uqbel ad d-tili temlilit akini, yenna-d belli la JSK ad terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. D acu kan, ur d-yenni ara, yenna-d Ben Sayaḥ akked Mwaki. Ad s-id-nsel ma tebɣam, kan akka pour lui faire plaisir, Ibrahim, ara d-twalim dakini, i d-yerzan di Draɛ Lmizan. Ad s-id-nsel d acu i d-yenna. Azul a Brahim. Azul. Amek i tettiliḍ? Ça va. Ça va akkit? Ça va. Alḥemdulillah. Amek, d acu i tettwaliḍ ass-akini? Ass-agi nerbeḥ. Acḥal? Sin. Sin, ha? Wala ten-id-yawin? Ben Sayaḥ d Waṭar. Ben Sayaḥ d Waṭar. Ad tḥeḍer neɣ à huis clos? À huis clos. Ula contre Lmuludya à huis clos. À huis clos. Amek tettneqqileḍ ar wanda nniḍen tettruḥuḍ? Ttruḥuɣ. Wallah. Amek, ça va, ttqadaren cwiya? D lɛali. Anda tzedɣeḍ? Draɛ Lmizan. I Draɛ Lmizan i tettruḥuḍ? Ilaq ad k-sekcmen keččini au moins ṣṣḥab n JSK. Iberdan ilaq ad k-id-inviten. Voilà. Iba, d acu ara d-tiniḍ awal aneggaru? Ad d-iniɣ ass-agi nerbeḥ sin, ḥemmleɣ JSK akini, ḥemmleɣ Dda Ɛmur. Iba. Ḥemmleɣ Dda Ɛmur, ḥemmleɣ. Iba, tanemmirt-ik. Merci beaucoup mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Voilà, teslam-d i Ibrahim i d-yerzan di Draɛ Lmizan, mlaleɣ-t-id i tlemmast n temdint ass-akini dakini, d lfal lɛali, yefka-d akka résultat à l'avance, terbeḥ sin yiswiyen, mačči ar ulac, sin yiswiyen ɣer yiwen, d yiwen imferreǧ i d-déplacé di Draɛ Lmizan, ama d dakini, avec akkit transport d wayen nniḍen. Voilà, c'est des supporters, ḥemmlen tarbaɛt n la JSK u xlaṣ. Donc voilà, d acu ara d-nini, Pratiquement, ur sɛiɣ ara d acu ara d-rnuɣ, bɣiɣ kan ad d-rreɣ lwelha d acu i yettrajun ar zdat, llan wid les concurrents directs, bien sûr, tella le Paradou akk la JS Saoura, d acu, tura, normalement, la JSK tesɛa une petite avance, c'est une petite avance quand même, hein, xaṭer tirebbuyaɛ nniḍen sɛant des matchs en retard, akka am le match en retard gar, normalement, Sṭif akked la JS Saoura. Sṭif diɣen yezmer ad d-tuɣal, tesɛa les matchs en retard, tezmer ad d-tuɣal s les matchs en retard-agi-ines. D acu kan, tura akka la JSK ma teqqim teṭṭef akkagi, tewwi les matchs-ines jusqu'à la fin de la saison, normalement ur tettruḥ ara umkan wis sin ara s-isemḥen bac ad turar la Ligue des Champions, akken s-qqaren, la Ligue des Champions africaine. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ayen nniḍen, ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur ttɛeṭṭilet ara kan, xaṭer nniɣ-awen, nekk mi ara d-awiɣ akkagi, donc, d-nawi isallen, umbeɛd, le micro est ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ daki, ur ttɛeṭṭilet ara. D acu nniḍen i bɣiɣ ad d-iniɣ, les matchs i d-itteddun, bien sûr, la JSK nettat ad turar ass n ssebt, donc la JSK nettat akked Lwidad n Tlemsan, timliliyin nniḍen, Biskra ad terzu ɣur-s Paradou, Larebɛa ad terzu ɣur-s Sṭif, Lmuludya Wehran ad terzu ɣur-s CRB, même CRB tezmer ad tesseqḍeɛ imahat la JSK, ça dépend, hein. La JS Saoura ad terzu ɣur-s l'Olympique Lemdeyya, l'USMA ad terzu ɣur-s CSC, l'ASO ad terzu ɣur-s Magra, Nnehd ad terzu ɣur-s Rapide de Relizane. Donc, voilà d acu les matchs i d-mazal la JSK, ad nini kan tamezwarut Lwidad n Tlemsan, umbeɛd Lmuludya n Lezzayer, umbeɛd d CSC, umbeɛd CSC, umbeɛd le Paradou, Paradou i d aneggaru, normalement, voilà. Ad nesmekti kan Paradou akked la JSK xedment, surfet-iyi kan ad jebdeɣ les fiches akini. Donc, timlilit taneggarut akkit ad tili gar la JSK akked Paradou. Pour la JSK, hein. Ilaq kan ad nẓer belli terbeḥ dakini la JSK sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Paradou, 2 à 0. D iswiyen i d-yewwi Ben Sayeḥ akked Mouaki. Donc, takini d timlilit taneggarut complètement. Uqbel takini ad turar la JSK d CSC. JSK texṣer-d di Qsenṭina sin yiswiyen ɣer yiwen, d Uqasi i d-yewwin iswi n la JSK. Lmuludya n Lezzayer, bien sûr, donc, uqbel taneggarut akini, Lmuludya n Lezzayer texṣer la JSK dakini yiwen yiswi ɣer ulac, tecfam, l'arbitre yarbitrin d Ɛwina. Mauvais arbitrage ɛla ḥsab akken twalan les supporters n la JSK. Voilà, akked Lwidad n Tlemsan, bien sûr, i d-itteddun akka ass n ssebt akini zdat-neɣ, ma ur ɣliṭeɣ ara. D acu nniḍen i bɣiɣ ad d-nawi, pratiquement, c'est l'essentiel. Buxencuc ass-akini ibeggen-d l'art-ines, l'art et la manière, Buxencuc yurar akken iwata, voilà. Ad t-id-walim dakini, l'image akini s id-xeyren la communication n la JSK, anda t-yeṭṭef umyurar-inna n la JS Saoura, malgré ça, yewwi-d deux buts, d ayen i fi terbeḥ la JSK. Voilà. Asawaḍ, ttwaliɣ ass-agi-ni quand même tessawḍem ar kter n 100 i d-ikecmen yid-neɣ, atan actuellement 102. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ, walaɣ dihin llan wid i d-isteqsan ɣef temsalt-nni n yimḍebber aqdim n la JSK. Normalement, ccreɛ iserreḥ-as, d acu, llan kra qqaren-ak il est sous contrôle judiciaire, llan wiyaḍ qqaren-ak c'est une relaxe, donc complètement, ulac d acu i yellan. Nekkni, bien sûr, nettmenni imdanen ad leḥḥun deg ubrid, u diɣenni kul yiwen ad iqader iman-is, kul yiwen ad ixẓer wayeḍ d gma-s, ad bnun ensemble, ad nebnu tamurt ensemble, ad nebnu la JSK ensemble, ad nebnu kullec ensemble. Voilà, yebda yettuɣal-d lḥamu dakini di tmurt, yeqqel-d lḥamu, yebda-d d anebdu tura, ad yebdu, xas mazal d tafsut normalement, mais yebda yettuɣal-d lḥamu. Ttḥadarut, llant tɣiwanin anda ḍelbent i, akka di tama n Buzgan, ḍelbent i imezdaɣ bac akken ad ḥuccen leḥcic rrif iberdan, bac akken ur tettekkar ara tmes, xaṭer tiswiɛin tbeddu-d tmes s wayakini, s leḥcic. D acu kan, malheureusement, ad tqelbeḍ axeddam ad k-iḥucc, tura yiwen ur yezmir ara, ur yezmir ara ad tqelbeḍ, ad txellṣeḍ yiwen bac ad iḥucc, tiswiɛin ur tettafeḍ ara, ur tettafeḍ ara wara iḥuccen. Wakini jerrbeɣ-ten personnellement, ttili daymen abɛaḍ ad iruḥ ad iḥucc. Voilà, bɣiɣ ad t-id-iniɣ wawal-akini. Le reste, bien sûr, ad wen-iniɣ kan bla ma nettezzi ad nhedder dakini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, lḥemdullah, ass-akini terbeḥ la JSK. Donc, imferrǧen merra ad yili ferḥen anda bɣun ilin, ama di tmura merra, ama dakini di tmurt. Voilà, deux buts n Buxencuc, i d-yewwi Buxencuc. Umbeɛd yeḍra-d un flottement, ruḥen ad, wwin-asen-id yiwen yiswi, iḥudd Rebbi, dufan, am mi d taggara n temlilit, uraren mliḥ, ladɣa taggara n temlilit, uraren mliḥ, uraren mliḥ, raṭin aṭas les occasions i raṭin, malheureusement. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.